Perkenalkan, nama saya Alexander Malo, NIM 2011-0013, Prodi S1 Keperawatan semester 4. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Selamat pagi Pak, apakah benar ini dengan Pak Eman? Perkenalkan, saya perawat Andris. Di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan sekret dan melancarkan jalan nafas Bapak. Apakah Bapak bersedia? Ya, bersedia. Sebelum itu saya akan mencuci tangan dengan metode yang bagus. 1, 2, 3, 4, Baik Pak, saya akan melakukan konsultasi di dalam Bapak. Tidak sebentar. Saya yang ditunjukkan nanti saya tahu. Saya dari sini. Sama-sama. Nanti orientasi. Nanti alat dan bangun juga. Maka saya bantu. Ini makan apa yang kita bahas tamu? Di sini Pak, saya mundur lagi. Di sini saya kenapa harus Pak, standar ininya agak ditimbulkan. Mati sini. Tiga. Permisi ya Pak. Bisa berjalan lagi. Permisi ya Pak. Siapa? Biar saya tidak tahu. Kalau minta saya untuk ini. Sekarang Bapak batuk agak keras ya Pak. Mau minum air hangat. Ini detik ke sini. Tiga. Tangannya bisa tarik nafas, buang, tarik. Sekarang Bapak bisa batuk lagi. Ini siapa? Bisa paling lagi. Biar pasti yang begini. Pasti yang begini. Saya sudah melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif.
Apakah Bapak sudah jadi saya permisi ya Pak. Nanti butuh apa-apa hubungi saya atau rekan lainnya. Permisi ya Pak.